Sabai sunrok kaham kai sawai man kana o borok no norok sida sinika kaham kai naisik o borok ungkha je bobagrani putla sanamoi kigri nai football no chasu kigriya hage kigrika norok nugui mankana hingke bo tabuk sabai jani dulai khaijaka tabuk hingke map sanai tongkha lukurok ni tani norok tang uansuk norok ni bukao bono map khairi mata chano na map khaya comment ni bisingtui norok sadi bubagra jesa party phano khaitung hani bubagra ple bo o bubagra no sak nangya hanang pinangkai asuka bahar bahar lathirika joto borok football no se lathiriya enro comment khaite bono map khaimana cha khai khai ha apana tang sing pan ka ha tong suban tang le jojo tibra sal puro ano nakadra Teman bari nak orang kan. awasha ya panya khai na bubagrani man kaya khai we awasha lak siroi ruga ha je bon bangai ang tibra sal puro tono na nakar sanjau Jadi nono ki tu berasal ba tu buat lah, nono ki hanya kai tong. Ni bagi ni tamu buat orang itu. hema sa pore Juga ni teman bari kaya nak apa tu. bono na ang hai sia ko ya khai ruga ha han bono ni tibra sal puro ano je jo le bu tong nai ro je ano na da ke bu nai ung tong nai ro ano bisa ma khai ruga yo ei hai no ya